Khat beh hi Sonneo koma polut ding kati. Atuna chi beh kidop lutpi le kalung aum e. Leitol a Pathen nahou ve tin aman hoiya hou ham kihelou. Ahi chi beh hi kiboipi sah le hi pha ding a. Anop nop video an kisem uva khat chacha la lona ji le helou. Jesu tilou mi sudam dimlou. Amen. Hallelujah. Nikho hou hi a Pathen hou le khona bol thei dia. Puna na mena insung mi kijama mi li. Tu chunga 12 exam bol pa cha unu masanga kasot lhu uva kalho liu ahi ti chu. Ahile chi chu thil le thusei tahsan pou te tiu chu. Ahile chi chu thil le thusei tahsan pou te tiu chu. Ahile chi chu thil le thusei tahsan pou te tiu chu. Ahile hi ham hilou ham a proof chu chi vai um chu upan. Amasang tah lhua thi hi chu doctor la lhut man lou chu. Ahile mi li kathat tai ti chu, ahile chinu hi Assam a pat na jouse a ngam hilou pi chu. Imu talou, ane asiu, abil asiu, anao atham u, imu lou a khovah vah kap. Alunggim behseh chan gamai hung u hi chu. Jouse a ngam hilou. Ta akiphong hi thilha hi chu. Anatoh asei hi chu thilha in na. Ta akiphong hi thilha hi chu. Anatoh asei hi chu thilha in na. Sonia ati pa ho le chun phatah tah in kivet uvin lang, lesson nei uvin lang. A practical pa hi ve leu chun pha chu. Adih e, adih e. Thilha hi tabang ham, Pathen lhagao tabang ham, hekhen lou a, apen u khu pohna um chu. Amotna menga khong. Amotna menga khong khong jeng u. Akichihsahna khong. Ajou jou ngan ahil chin. Ai ha, nal mong mong e. Bible kalval a pao le thempa, thilha lhagao chan, Thanglinsei in dih chu. Jou jou hil nal dia ka. Ei lo kha lheh jeng. Ka changa ka ngaidah ka chuti nei. Vet nom jong um ngap hon ta chu hiche a kilungkhat hon dan hi na. Thilha best friend teni. Thilha toh ga kihou ji hon na. Abana leitol a toh ho, amen, hallelujah, hepa ga kitisah kit ji lou ni. Mi bol thei tah vang hilou chu. Leiset a itobang mi um behseh lou chu me. Inu lam dih diu chu, mi nasa, mi bol thei, mi fuh hi dan kilang hilou. Anatoh hi Pathen dei hipoi ti kichen ta ahi chu. Ahivang kichem hi chu. Kichem hi chu sopite ho. Athusei la sah jouse Bible thu toh kikal ahi ti kichen ta ama hin akihet hi chu. Atahsan jong thilha, athuhil jong thilha doctrine. Aseidoh jouse jong thilha thu asei son ngen hi kihet. Chuteng le mipi ho hi Bible thu hethei lou hel dinga thilha thu a avulmin deh hi dan jong kichen ta ama hin ahet chu. Achalpa khodoh teh tu hi chu. Ahet soh kei dan. Ahivanga khohna khat chu. Leitol a mantop noiya kakikhel pha a Pathen hou dan a kigel a hepa, hepa kati ho loi hi chu. Akilhem lha hi lam ahet lou chu. Akilhem lha hi lam pum het lou chu. Ahivanga hinu lamin amol a hi kei lhep lha ahitai. Pathen thu hilou a, thilha thu joh a, kalhim ngol ahitai ti kichen ta ahet. Nikhat teng le Pathen thu tanna kachung uva lhung khom a, kamanthah soh kei diu ahi ti aman kichen ta ahet hi chu. Ahivang hiche mipi ho loi khun. Ama hi mi pha pen, mi nunnom pen, Pathen toh kivop jing, chonsetna mal khat jong neilou. Elijah ho sanga, Paul ho sanga, theng jo liu dinga gel, mi kit hu, ahita ho gel a, akivahchoi sah kit jing hi chu abol thei dan chu. Hia chu mi nasa ahi kati chu me na. Mun khat na mo lung tilou a, Chikhulam kiminpha, GMFDI kiminpha ahile, uicha bah a mi bah a, uicha hap a mi hap ma, mi eithat u jongle Pathen natong dinga kigel khop thei lou hel dinga alhep ngol hi chu. Anasat dan chu na. Ichan geiya chu kilhem ngol hiu chu. Ahivang mo hi kilhem lai lou la kihet mong mong lou. Ka leitol a hung kikhom ho loi hi mi ngol ahi ti kichen ta ahi chu nu lam. Ipi a hita chu het nam, ajeh chu Pathen thu he koima umpoi. Ajeh chun thilha thu pou kisei lang, thil, gamtin gamto kisutu an lang, thilha thu in kivah ngol jongle, koimacha hedoh ding umponte tia. Amaho deidei, amaho vet nom nom dinga hiche khu abol a, Pathen dan a, ahaidoh kit na hita khu. Akivahchoi sah hi chu, khat hon la he mong mong lou. Leiset chunga ministry tamtah ana bol dan ho, ana vale dan ho, ahinkho tamtah asei jing na ngai jing u chu. Hitabang ministry ana bol nom nai sot tho di ta chu, ahivang lolhing lou chu, ajeh chu lhep ding anei jou, lhep lhah ding anei jou lou chu. Ajeh chu koima eiho banga ngol talou. Mi Pathen thu a kham chep ma kituh ga ngan hita. Eiho Pathen thu helou ho lah mama hung lolhing a. Nangho ngolna jouse ahin manchah e chu. Leitol a tou ho lou hi mi ngol ngan hiu chu. Lungtheng lungna man sei hiti uve. Jesu Christa khanglai a changlhah pheng nga le nga ni seh seh ducha a mi tamtah in Jesu miracle bol vet nom a ama nung gajui meimei ho tabang ngan nahiu chu. Jesu Christa chu Pathen chapa ahi, vannoi leiset huhhingpa ahi, kachonsetna jeh a hung thou a ni thum nia hung thoudoh kit ding pa chu ahi ti hechena koimacha jui umlou hi chu. Ahung genthei phat na adalha ding, aseilep ding, khenbeh un, khenbeh un ti ngan hita chu. Hitabanga chu ka leitol a hung tou ho lou jong Pathen thu heu henlang le ka lhep lhah but umlou ding ahi ti kichen tah ahi a chu. Nangho duchat, nangho deichat theina hiche thilha thu ngen a hi navul ngol uva. Ama lenggam khantouna ding, ama dindohna ding ahi, ama thilha doctrine hi suhpilhing ding ahi, nahi ti manchah u hita chu. Nangho la Pathen hou dan a nakigel gel jing u, nangho la kihet mong mong lou na. Nom ang nom di, nabonchauvin channel a kahin welcome soh kei kit uvin, Pathen phattheina boh hen lang. ATM channel a GMFDI thu kahin sei jouse hi angle chom chom a thilha in amanchah dan u, Satan natoh ahi dan ho hi kahin phondoh got jing ahi. Hijeh chun ngai uvin. Na, ngaitha silou ben lungkot kihong pen ngai uvin. Chule ikihilnau le isei jouse hi hui lah a mo len mang jing hilouvin Pathen in amangcha jing in ahi. Ahia chu ahi ti thoh la louva, hiche eiho thusei le thohna dinga hi thilha pu thah khu ahin dop lut kit na, alah uva mi lungkoi jep, ahilouleh alung op kai jep ho hilchetna dinga ahin man kit hi chu. Hia chu vetang u, thilha thusei tahsan lou ding ti uva namu uva tua chu ati jiji a, kilhem ngol be a Thanglin sei dih dih chun. Ajou jou ngan ahilchet ahi tia, eiho min hi ahin pha, ahin pha u chu na. Athoh, athoh la lou chu. Ahia chu thilha kiti chun thutah hi athoh la lou chu. Pathen thu hi athoh la lou chu. Pathen thu ajui lou jeh uva chu, Pathen thu hi athoh la lou chu. Na, hia chu uicha hap ma mi hap jing u, mi gaosap thei tha, gaosap jing u na. Ai, gimnei ta chu. Hia chu video chu navet uva ahile, Chinkholam chun Bible thu hil a, thilha thu hil a. Aboncha kia, adonbutna nanei soh kei diu ahitan na. Bible thu hil hil lou, thilha thu hil ahi dan kichen tah kimu chu. Thilha chu akihoupi jeh a, vetang u namu tauva, thilha tahsan lou ding nati uva, ati jeh a na. Hia chu, tunia hiche nu hi, Pathen thu ahei koi leng dan, twist abol dan, thilha thu a mi alhim ngol dan. Chuteng tahle, Bible thutah jouse asel manga, mi, chuteng tahle leitol a tou ho hi, mi ngol chungnung pen ahi dan. Tunia kahin seidoh ding. Kichen tah a, hoitah in lung kihot pen ngai uvin. Koima dehna le, koima musitna kisei poi. Ahinla, thutah le thudih hi kidou jing ahi a chu, thutah ipi hi a, thujou chu ipi ham ti lhekhen thei dinga hi, hiche teni kikah a The Great Controversy hi, a scenario dihtah pa hi seidoh jing ahin. Hia chu, thutah chu thutah hi ding, ajou chu ajou hi ding, mi chonse chu chonse hi ding, chonpha chu chonpha hi ti thei ngai hi na. Hiche ni dinga chu, hiche hi open mind tah a ingai diuva kahin seidoh nom ahi. Bible thu hil ahipon, thilha thu hil ahi na hi. Kichen tah a imu ahi. Bible thu hil hen lang hile, hiche hi kichen tah a aseidoh ding chu na. John bung 8 chang 44 a chu, Pathen in thilha pu hi ahina kicheh tah a asei chu. Hiche thilha pu hina dihtah hi seidoh hen lang hile, hiche leitol a thilha jong umlou ding, ahung kijong lut jong umlou ding, man top jong asah uva, hitia khu leitol a hepa, hepa tia jong koima umlou ding. Na, thilha thu mangcha a kilhim ngol jong umlou ding, igamsung ma jong thilha thu tam cheh cheh lou ding chu. Ahivanga, tua pen khu aman adei a, akilhenna abol ahi tah a chu, Bible a thilha pu hina dihtah kisei pen, asel mang ding la, mi ho hi Pathen thu hethei lou hel ding, Bible thu kisei jongle, nuisat khop thei lou ding a, atil ngol a, thilha thu ngen a khu avah chu. Bible thu hetthem masatna, chuteng tahle ikimvel a tahsanna thu hi hilchet got ding ahi. Amaho hin thilha joh hi avet masat uva, hichu Bible hi jilchenna dinga ahin nei got u chu. Hichu Chinkholam in thutah apai ngol dan chu, Pathen thu apai lungvai dan u chu na. Hitobang chung hi ahi. Hia chu tunia hi Pathen thu asel jing, thilha pu hina dihtah Pathen thun asei pen, phat sot tah asel jing pen hi ATM channel a kahin phondoh ding ahi. Pathen thutah hi kisel dan thei lou ding. Pathen in hoilai, hoilai hijongle thutah sel mangna mun a chu Pathen in thutah phongdoh ding. Akou, amanchah um jing ahi. Hiche banga chu Kuki nam pumpi thilha hon a ngol laitah Pathen in ATM Channel jong ahin manchah ahin, Pathen ogin ahi ti hesoh kei diu ahi. Ajeh chu hichen eima lunggel kisei pon, Pathen thua umpa chu hung kisei jinga, miho khahna dinga, miho khahdohna dinga sumkon gina hung kiging ji ahi. John bung 8 chang 44, napau Diabol a kon nahi bou uvui. Chule chuche napau lunggut chu suhbulhit ding bou nanom ui. Ama chu til a pat a tolthat ahin, chule thutah a dinglou ahi. Ajeh ihem itile ama chu thutah umlou ahi. Aman thu jou asei kom le ama chama asei ji ahi. Ajeh chu ama mi jou ahin, chule joupa, the fathers of liars ahi, ati. Bible chun thilhapu chu tolthat ahi, ati ahi. Aban tele ama chu thutah anei poi, thutah in ading poi. Ama chama jou thu bou asei jing ji ahi. Mi jou ahin, joupa ahin, the fathers of liars ahi, ati ahi. Hia chu thilhapu chun nakom uva hung petna chu, na Pathen ve in sol ahi, atia kona chu, hiche thilha thuphon hung kipan hi chu, ana GMFDI a. Ahivang Bible in ipi asei a, hiche thilha kiti chun ama chama jou asei ahi, keiman kasol kha poi, atina hi chu. Ama chamtah jou thu hung kipat thua asei ji in, Pathen sol ahipoi, atina hi chu Bible in. Hiche pen chu Chinkholam in asel mang jal a, thilha chu Pathen in ahin manchah ahin sol ahi, tia chu nalhep ngol deh u chu. Nangho Bible hethei lou ho, Bible thu nasah louna nana chu, hiche thua chu nakilhim ngol sah ahi tau chu. Bible ama chu thutah sei poi ti chu. Ahile thilhapu nan jon lut uva, leitol a ho bou vangam kai ding ahi, adang ho vangam kai ding koima um poi. Hilai a tou ho bou cheh hi mi pengthah nahi uve, adang ho khu napengthah, apengthah vangin sum adu uve, tia ahin sei kit. Thutah ahipoi ti chu Bible in. Thutah anei poi. Ama chama jou ngan thu asei bou e ti chu. Chule ipi a thilhapu in midang ho chu sumdu ngan a ngoh ham? Ajeh chu ama sumdu ahi a chu midang ho hi kiselna aman hi chu. Nangol behseh jeh u le, leitol a tou ho sese hi. Pathen thu nanasah lou jeh uva chu, hiche Pathen thu hi a, hei kon nua, jou thu a, thilha thu a nalhem lha nu khun, nangho ngolna jeh ahi. Mi 300 le mi 700 kikah mai mai ahi, crore 3 val a khat doh a, prosperity preacher ho sanga ahaosatna gang jo a, nei le gou tamtah kilamdoh ahi chu nangho ngol jeh a. Hiche khu selmang na dinga, midang ho hi athilhapu ahin manchah ji a, midang ho hi sumdu a angohsah ji chu. Hichun ipi vetsah ham, Chinkholam le leitol a adoplut athilhapu khu coordinate na natong khom ahi ti kichen tah kilang hi chu. Idea khu, ama hina jouse khu, selmang na mi angoh hi chu. Ama pengthah lou jeh le a chu, midang ho pengthah poi ti. Leitol a ho sese hi, athi ding ngan ahi jeh a chu, midang ho hi athi ding heta angoh. Leitol a ho sese vangam kai lou ding ngan ahi a chu, midang ho vangam kai lou ding ngan alhep chu. Ajeh chu Bible in, hiche thilhapu chu, jou seipa ahi ti chu. Nadoplut u chu thilha hilou. Nanodoh a, peng peng a, amen, amen, nati pen u chu thilha ahi tia nadoh ji hilou. Hiche pa thusei chu amen nati hilou. Hichu Bible in jou thusei pa ahi ti chu la. Chuteng tah le a goal chu toltha ahi bou ti chu. Abidoi chu toltha ding ahi bou ti chu. Hia chu thilhapu chu hung a, thuphon hung bol a. Nangho hi kanam deitah te nahi uve. Midang sang sang a jong keiman kalunga kavop kadei pentah te nahi uve. Keiman katunsang ding nahi uve, ahung ti. Na. Ahile hiche thilhapu mama chu hung kit a. Ipi sei kit a. Nangho hi kanam deitah te nahi uvin, Bible a thu kisun hih jongle, keiman nangho kangailut jeh uva chu, ka-o tah le katahsa tah nangho kahung vil nahi uve, ati kit. Na. Nangho hi kadamsah ding, phatthei kaboh ding, koimacha thina jong nachan lou ding, chamna kasempeh ding, gal jong kajosah ding. Ahivang Bible ama chu tolthat pa ahi ti chu. Asei lou lam lam a thil jouse lhung soh kei, ahivang nangho hi Pathen in eipatep nau ahi. Athilbol ho hi hung guilhung ding ahi a chu, athusei jouse hung guilhung ding ahi a chu. Eiho hi eipatep nau ahi ta, nakilah kit u. Bible ama chu joupa ahi ti chu. Hia, ahivang a chu joupa hi kiselna dinga chu, keima kathutep thon ngai am, keiman kathutep kakikhel kha ngai poi, athon kha ngai poi, tia nahung lhepsah kit u chu. Hiche hina jouse abung bubul langa hi nangho nalhep nau chu. Joupa ahi tile, thutah dan a nahung lhep kit u. Mi joupa ahi kihetdoh louna dinga chu, thutah tabang a nahung lhep u. Ahivang a thina dinga hi chu. Na. Satan in nalhep nau hi, nangho la kihet mong mong lou. Chinkholam a het hi chu. Ahivang a, ama business a naman hi chu. Crore 3 val a khetdoh ta chu ne. Mai thu neisah u ham. Nu Chinkholam jong nahet ding chu, Na leitol a hung khom ho lou hi Pathen thu helou ahi ti kichen tah nang jong nahet, chule mi mol ahiuve ti jong nahet, mi ngol ahiuve ti jong nahet. Nangin hichu chance nalah a nalhep ahi. Iti chan nalhep got ham? Ichan geiya nalhep jou got ham? Tunin kingaiton. Pathen thutah he hung khangtou cheh cheh ding. Ajeh chu Pathen thutah he hon kahin sei jing diu ahi. Najouna, thilha pu mi joupa toh na natoh khomna, nampi phattheina dinga natongbeh nakisahna hi, thilha pu tolthatpa toh natong khomna ahin, naboldoh natohdoh jouse nampi manthahna ding ahi. Khang ijat ham, khangson khangson a gaosapna Pathen lunghanna napohlut ding pa hi, nachunga Pathen thu atan ding. Ajeh chu natoh khompi pa hi thilha ahi ti kichen tah nang nahet. Hichu nangin Pathen natong dan a namipi ho hi nalhep a nalhep ngol ding. Nahet soh kei, Pathen nachunga thu atan ding. Ichan nalhep got? Tua jong lunglim geh a thutah khol hon thu ahin het, ahin het jing ahi. Ichan nalhep got? Mi tamtah in Pathen thutah ahin het cheh cheh ding. Bible tilou eiho ding kingaina aumpoi ti min ahin het cheh cheh ding. Pathen thu kiti hi Bible bou ahi ti kichen tah in het cheh cheh ding. Leitol a kijong le le a, Bible a kisun lou a, keima kahung tai kiti ho chu Pathen thu ahi naisai poi ti min ahin het cheh cheh ding. Najum in van ahin hol ding. Ani ngai. Pathen mina kasei. Tua hi nanga ding chance ahi. Nakisih a, nakile hih a, hiche mipi natahsan ho loi si Pathen thu ni la le, nang jal a mi tamtah huhhing a um kit ding. Ahinla tua hi, naleitol a tou sese hita ta, muntin gamtin a, na video a pat na nathusei, nalhep lhah hoi ta ta. Bonchakei a thina mun jon ding ahi. Tunia, hiche gaosapna napohlut hi, Pathen in akhang, akhang a, nachunga thu atanna ding ahi. Hijeh chun tuni hin phat nanei in, nachonsetna thupha chu in Christa kengbul a kiseplut in, thilha toh na natoh khomna hi Pakai anga phongdoh loi jin. Khuti lou ahile, Pathen in nakouna o hi sanga sang ahitai ti kaseidoh nom e. Tunia thutah hol nom a, Pathen thu ipi ham ti hetchen nom a, Satan lhepna, itobang mong a gil ham ti henom ho, Bible thu kahin hil diu ahi, kichen tah a nangai diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun phat chomcha hin peuvin. Adam le Eve in, sorry, Satan in Adam le Eve alhep dan thusim hi neocha gasei inge kati. Genesis bung 3 chang 1 hi veleu chun gasim hitiuvin. Hiche lai chun Pakai Pathen thilsem lah lah a gol chu thilsem gamsa dang jouse sangin aduha thoh pen in, ama chun numeinu jah a, hon a thingga hi abonchan naneh lhon lou ding ahi tia Pathen in asei tahbeh mong ham, ahung ti chu. Twist abol hi chu ana. Bible chang chu sim ahile, chang 2 chang 3 na chu, numeinun jong gol jah a chun, hon a thingga kaneh lhon ding ahi nai. Ahinlah, hon lailunga thingga vang khu Pathen in naneh lhon lou ding, lo jong nalo lhon lou ding, nabol lhon a le nathi lhon ding ahi tin asei e ti chu. Satan chu hung a, Pathen in thutah asei, thingga jouse naneh lhon ding ahi nai, alai a pa bang tongkha lhon ati pen chu, ahin le bul tua, thingga jouse naneh lhon lou ding ahi ati ham, tia, Eve lungthim a chu doubt na, lungvop kaina tolut chu. Ahivang numeinu chu hung kiphong jeh a, kaneh lhon ding ahi nai, alai a pa vang kaneh lhon lou ding ahi, ati chu. Na, kaneh lhon a le kathi lhon ding ahi, ati chu. Hiche chu Adam le Eve a dinga chu, angai a ngai hah tho chu, Pathen in nathi lhon ding ahi ti pen chu na. Hiche chu hahsa lhon lai tah chu Satan in hiche pen chu ahin manchah a, amateni lheplhahna ahin man ding chu. Pathen hin adam lhon ding, phatthei chan lhon ding hi adei a chu, kathusei ngai lhon lang, kathupeh nit lhon lang, napalkeh kha lhon le nathi lhon ding ahi tia warning abol hi bou chu. Hiche lai het ding khat um chu. Gospel kiti hi warning toh chitha hi chu sopite ho. Na, gospel kiti hi amen, hallelujah bouseh a kichai thei hilou chu. Hiche nabol le nathi ding, hiche nabol lou a le nathi a nakipal lhuh thei ding hi kiti toh hin Pathen thu hi chikhom jing hi chu kipana thupha hi. Hichu mi tamtah in hiche gospel pa bou hi alah uva, warning pa hi koima chan angainom ji lou chu. Hiche chu Adam le Eve koma Pathen in abol chu. Genesis bung 1 chang 28 na, mihem teni chu Pathen phattheiboh in, pung lhon in lang, leiset lo lhon in lang, vaihom lhon in ati chu. Anom anom, amen, hallelujah, tina ding chu. Hiche phattheina chu Pathen in aboh lhon hi chu. Ahivang hiche phattheina chu achan jing lhon na dinga chu Pathen in kathupeh chu jui lhon in, khuti lou le nathi lhon ding ahi tia warning khat akoipeh chu. Hichu Adam le Eve a dinga ngai hahsa hi chu. Na, chubanga chu tulai ni nunga jong hi Pathen in gospel le warning eipeh kit u chu. Gospel without warning is incomplete gospel ahi ti het ngai chu. Tulai a hi gospel bouseh kisei, Jesu in eingailut nau, pengthah u tai kiti, na, kisei. Ahivanga khonunga hung lhung ding, ibol khel a le thina thei ding, Pathen thun asei ho hi kihil nom lou. Na, Bible asei ho hi, ichonna hinkho ho toh, dalhah ding ho toh, iga hisap le ahahsa sa ho hi koiman ngai nom lou chu. ATM channel a hi gospel along with warning akibol jeh ahi, mi tamtah in ahot u hi chu. Chuchu chu Chinkholam jong ahot, athilha houna mun dalha nom lou, akiphu ahile. Na, adalhah nom lou, mi tamtah in jong thuhil lhem a naum nau jong nadalhah nom lou. Nakiphu uva ahile. Na, ATM channel a pat ahi. Ajeh chu Pathen in asei hi chu. Matthew bung 28 chang 19 na, cheuvin, gospel kipan thupha phong un. Jesu hinkho athina le athokitna thusim hi seiphong un. Mi tamtah phattheina chang hen. Tonsot hinna chang hen ti hi chu. Ahivang a hiche tonsot hinna chang ho sese chu, Thuphon bung 14 na, gospel toh vantil thum thupoh hi chekhom ahi ti chu. Vantil khatna chun ipi asei em, thupeh nit lou jouse thi ding ahi ti chu. Vantil nina chun ipi asei em, Babylon thuhil lhem a um jouse thi ding ahi ti chu. Abana, vantil thumna chun ipi asei em, sahi melchihna nei jouse thi ding ahi ti chu. Hiche chu, hichu mi tamtah in angai nom lou chu. Pathen thu, Pathen dan thu um tapoi. Na, Pathen thupeh nit sanga chu mihem thupeh nit ho joh kibol nom jo ta. Na, thuhil lhem a kona kipotdoh nom lou. Vannoi thuhil ho kingai nom. Amen, hallelujah. Eima hinkho khu toh kitoh ding ho bou kingai nom. Sahi melchihna um, um lou ding lam thu koiman jong gel talou, ipengthah pou le imacha boi poi ti ngen a kikilhem ta. Koima chan warning kiti kingai nom lou. Eimaho Christian ei huhhing tauve, huhhing hitauve ti bou kingai nom. Hiche huhhing natoh chun Pathen warning ipi bol ham ti koiman hemo mong lou. Hichu hiu chu hinkho hi tulai. Hia chu Pathen in Adam le Eve jong hitia chu ana bol hi chu. Tulai a ni nunung a mite ho jong hitia chu gospel with warning eibol hi chu. Hia chu gul chu hung a, ipi asei Adam le Eve koma chu. Numeinu jah a chun hitin aseiyin, nathi tahbeh lhon lou ding ahi, ahung ti ta chu. Anop dan chu. Pathen sei chu hahsa jo dinga ahung lhepdoh hi chu. Pathen thusei pen chu gilou jo, phamo jo dan a hi Satan chun Eve chu ahung lheplhah hi chu. Tunia jong Bible asei, thilha thusei chu tahsan hih un, ama chu jou thusei pa hi, tahsan hih un, ati pa hi, hahsa jo dan a igel uva, leitol a chu, thilha natoh ho chu ivet uva, ahin sei ho chu loupi sah uva, amen, amen iti uva, Bible thusei chu ngai hahsa tah dan a igel u hita chu. Na. Chuchu hichu, tunia, Diabol in eilhep nau, Pathen thu twist abol a, eilhep nau. GMFD a, chutabang chat chu hichu, tunia, inu lam in abol hi. Pathen in Diabol chu jou sei pa hi, thilha pu chu thutah umpoi, ama chama hung sei bou e, jou thu asei ati le ama. Pathen in thilha pu eiho henga ahin sol e ati. Pathen in Kuki nampi chu kanam deilhen ahitai ati lou beh kei ding khat, aman Kuki nampi te chu kanam deilhen ahitai tia hung seisa. Pathen in ama chu jou thusei pa hi ati lai ta, keima kathusei thon kha ngai am tia nahung lhepsah kit. Na. Thilha kiti chu thilha ahi jing le tahsan lou top ding ahi ti hi Pathen thun eihil nau ahi. Aman thilha thusei jong dih, Satan thusei jong dih, namu uva thilha natoh chu tia nahung lhep. I thilhau tahsan dungjui, i thanop nop dungjui uva hung lhep. Bible in ipi asei em ti koiman nahsah talou. Chuchu chu la Adam le Eve ana lhahlutna, tunia eiho jong lhalut ihi kit chu. Hia chu hoitah in veto, na thuphong uva hung pa le, na nodoh pa ho, mi kibang, akibang chan hi bou chu, achom chom hilou pi chu me. Thuphong a hung pa jong na jon lut tho, na nodoh ji pa jong na jon lut tho jiu. Khu, ani hon a khu helou, ani hon a kijam ngoi deh duh, ani hon a amen, amen nati cheu asei jouse. Ani hon a Bible a umlou hel. Keiman tunia nangho kakouna le phatthei kabohna hi Bible thua kisin hih jongle, keiman ka-o tah le katahsa tah kangailut a kahung vil nahiuvin. Hiche koima dang kajahsah lou ahi, hung ti ho bang chu. Hichu Bible thu ham? Hichu la mi joupa natoh dan chu, Pathen thu a kona kipuimang na ding, Pathen thu heikon na ding. Hichu la nakilhep lhah nau. Aban tah le houna tong ho dem. Ani lhon a bol lhon chu. Hia chu na jon lut ji jiu. Aban tah le mingol khat chunga um dan a na nodoh kit ji jiu. Na jon lut kit ji jiu. Na nodoh kit ji jiu. Na jon lut kit ji jiu. Akibang hi bou chu. Kipai lungvai dan nahiu bou chu. Hichu inu Chinkholam ahet, leitol a tou ho le khun Pathen natoh dan a namu mu jiu. Akibang mama, hung lut ji, na jon lut jiu, na nodoh ji jiu, na jon lut ji jiu ahi a chu bei thei lou chu. Thilha chu um cheh, um cheh, tam cheh cheh na no lai chan ma chu. Akibang chat hi bou chu. Bible thusei kichen tan ve to. John bung 10 chang 10. Gucha, hiche Satan aseina hi chu. Gucha chu agu ding le athat dinga, mi sumang dinga hung hi bou ve, ati chu la. Hia chu ama chun thupha sei hen lang, phatthei kaboh uvin, nathi lou diu, namanthah lou diu, gal najo diu hitang le. Jousei pa hi a chu ithina diuva thusei pa hi bou ti kichen tah ahi chu. Adam le Eve koma lhepna banga chu. Nathi lou ding ahi, ati vang chu. Athina lhon dinga lhep chu la, imu tau chu la ga tua hi. Na, abana Jesun ipi asei em, keima vang, amahon hinna nei beh cheh na diuva hung kahi. Pakai a bou hinna um hi. Pakai a bou phattheina um hi. Pakai a bou thutah um hi. Ipi a hiche thilha pu thusei chu, thilha thusei jong dih itiu ham. Akilhem lha dih chet, mingol dih chet ihiuve ti kichen tah kilang ahi. Pathen ngailutna kamdam o nemin ngaitu hitiuve tunia kikou nau hi na. Ithilha natoh nau, ithilha tahsan hi gangchel in nga hitiuve. Ajeh chu Pathen in kouna sangtah bol ahitai ti hi tunia kasei got ahin. Hitobang phat hi Pathen in napeh jing lou diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Rom bung 7 chang 19, 20. Ajeh ipi ham itile, apha kalunggot lam chu kabol ji pon, aphalou kalunggot lam bou chun kachon jing ji tan. Kalunggot lou lam kabol ji ahile, abol a chu keima hilou a, keiya um chonset chu hi bou e ti chu. Hiche Pathen thu hi nahet them thei diuvin nangho thilha ho pao in sem leng. Pathen le athutheng hi eiho kihilna ding le tahsanna ding ahi chu kalungin kahe nai. Ahinla, jousei pa, thilha pu thusei joh hi thutah joh in kakilah jin, Bible sangin katahsan jo ji tai, nati nau hi chu. Bible tahsan joh sanga, leitol a thilha ho thusei katahsan joh hi, Pathen bol hilou a, keima kibol joh kahi, nakiti thou chu. Ajeh chu, Pathen sanga thilha kangailut joh jeh hin, sun ni lhum lhum in jan khovah in kagel jong thilha ahi, natiu hi chu. Chuchu hi chu, hiche Bible chang nahet them diu dan chu. Thilha chu tahsan ding poi natiu nahon jong. Eima natahsan u khu thilha hi. Na. Thilha chu jousei pa hi tiu nahet thou. Eima hiche jousei pa thusei jouse chu amen nati kit. Adang a kidang. Nangho le nangho kilhem lha nahi lou nahet thei lou. Chuchu hi chu. Nanu lam uvin business bolna naman u. Ni 300 le ni 700 kikah a crore 3 val khetdohna naman u chu me. Nakihet thei lou ham. Hiche selna dinga chu, hiche thilha pu jousei pa chu, midang ho hi sum du hita ngoh lele na. Jachat um tah ahi. First Corinthians bung 13 chang 6. Chonsetna kipah lou helin, thutah in akipah ji ti chu. Na. Thutah chu Bible hi chu la. Pathen mite chu, Pathen thu a chu kipah ding. Hiche Christa a jal a chu kipah ding chu. Pakai chu thutah ahin, athutheng jong thutah ahi. Satan chu joupa ahin, hiche joupa chu chonset bolpa ahi. Hia chu tunia thilha natahsan ahile, chonset a kipah chu nahi jing uve. Thilha in asei ho chu dihsa jongle chun, thilha ahin, jousei pa ahi, ti top le chun. Na. Hichu hi chu thilha in ichung uva natoh louna ding. Pathen thua ithanop nau hichea chu hung kipan ding, Pathen thua ikibulphu nau hichea chu hung kipan ding chu. Ipi a thilha vop gamtin thu insunga hitobang thil ho hi um ham, Pathen thua ikingap lou jeh u chu. Bible isim ji nau, itao ji nau. Ahivanga, Pathen thu in thilha hi jousei pa ahi bou e. Thilha in kachunga tha nei poi. Ti pa hi kihet hitiuvin. Kathi jongle, kahin jongle, Pakai a kahi ti hi kihet khen khen leu hen. Hiche thilha thu a ingol lou diu chu. Dam ding ingaichat behseh jeh uva hi na. Damna ding ahi pou le, tia ikilhep ngolsah jiu ta chu. Mi khat thusei kaja chu, ipi damna ding hi pou le, hoilai kicheu le, ipi khom ati chu. Chuchu hi chu, lhepna ilhah u kipatna. Pakai, kahinkho hi dammo in kating, dam jongle Pakai nang thu kahi tia kipilha ngam i um uvem tunia hi. Hitia kipilha ho chu Pathen in phattheina boh diu ahi. Ahivanga, nahung dammo jeh a chu, damteina ding nangaichat jeh a chu, thilha natohna jong khohsa talou, Pathen natohna jong khohsa talou, idam pou le, ti phat phat a, nadei dei namun najotna lam uva chu. Hiche thilha hounu hi, anatohna hi ministry lolhing lheh hi chu. Hia chu nalungput u hi Pathen thu umlou, Bible thutheng umlou, nalungput u hi thilha bou hi chu. Thilha natoh khu vet ding, thilha thusei ho ngai ding, chu khu akidang e natiu khu hi chu. Hiche ngai ding pa khu mi leitol a hung un tan, nakou jiu. Jachat um tah hi chu. Hichun Bible thu hi nasatah in, nasatah in nabol pou e tina, kichen tah hung kilang e. Nache jom peh uva, naphoh ding, nahil diu umlou peh a, free tah a nache jom peh uva le, nikhat teng le, Bible jong hi, na, ehol thina nan man diu bou chu, nakisah dan u hi. Chuchu hi chu. Chonsetna thanop ti chu hi chu. Thuphon bung 12 chang 10. Keiman vana, o nasatah a kajan hichun veuvin, tun huhhing le thahat ilenggam u hi Pathen, i Pathen uva chule thuneina chu Christa ahitai. Ajeh chu isopiteu hehse a chu leiset a kilelha ahitai. Ama chun asona jan a Pathen henga amaho chu asona jan a hehset jing ji ahi. Satan hi Bible in mi hehsepa ahi ti chu. Hiche thilha pu hi na. Ahia chu ama jouse hina, ama tolthat ahina, ama thutah a umlouna pa jouse selmangna dinga chu Pathen mite ho jouse hi, amaho hi mi pengthah lou ahi, amaho hi sumdu ahi, tia ahehset, ahehset jing hi chu. Hichu la nadop lele pau chu, najon lele pau chu, ngoi dehduh a, amen, amen, tia nasap lele pau chu. Mi hehsepa hi chu. Ahia chu, nangho self glorification nakipeh u. Nangho le nangho nakivahchoi u. Eiho jouse vangam kai ding sijil lai buna kikhom hitauve nakiti u toh. Mi chonpha, Pathen thu hethei te hijeh a chulai kikhom hita adang ho hi. Lhagao Theng taitom nati u toh. Self glorification nakipeh u. Nang le nang nakivahchoi u. Na. Chuchu chu Satan lungdei tah nabol doh u chu. Ama hina jouse chu selthupna dinga hi, nangho hi glorification nakibolsah u chu. Midang ho mo jeng jong a um, ipi abol, asei u, agel u lam jong kihet lou beh a, nangho amaho chu, mi gucha, mi engse, na, mi seise, mi demhat, tia nangoh, nangoh u. Na thilhau nahin jonlut jouse jong, mi nademsah u. Nangho kamchanga hung pot jong, thuchom hitale na. Mi hehsepa nahou khah jeh uva chu tiu nei chu sopite ho. Oi, tan tunin kigel uvin. Pathen in phat napeh u hi lhaso hih uvin e. Ajeh chu hitobang phat hi hung gaisang ding ahi. Nachonnau hi aval thang hoi tan, van ahol ei tan ahi. Hia chu chi hung sot lou ding ahi. Hia chu Satan toh naleitol uva hung pa hi kibang chet hi bou chu. Thakhat hi hon bou chu. Satan chu a Satan hina min ahin, hiche Satan pa chu leitol a, nangho houpa a chu leitol a, amin kisah kit ahi. Ania jouse, ania thutah a ding lou, ania thutah um lou, ama chamchama jou thusei, na, fathers of lies hiche, tolthat pa hiche. Na, kasei jing ta chu la. Keima nangho kangailut nahiuvin, nam jouse chunga katunsang got nahiuvin, kami Israel te kalhenna jouse tua hi nangho kahung lhenna hitauve, kanam deilhen te kiti mong mong ho chu. Tolthat pa jouse pa hi jouse kolna dinga nangho chu thutah tobanga nahung lhep u hi chu. Na. Sum negu pa hi a chu midang ho chu sum negu dan a ahung ngoh, ahung ngoh jing hi chu. Namu uva. Mi 300 le mi 700 kah a crore 3 val khendoh te chu koi sum hol a nangoh uva, koi sum du a nangoh nalai u ham. Lhep lha um nahi, kichehsat nahiu chu. Kichen tah tunia nahet diu ahi. Hia chu Satan kiti toh leitol a pa hi thakhat nahou, thakhat najon lele u bou e. Nanodoh jijiu, najonlut kit jijiu, nanodoh jijiu ahi bou ahi. Chaina dingin, The Great Controversy a paragraph phabep khat hin sim kati. Pathen in tahsan thudol hi mun tamtah Bible a aseijin, athusei tahsan lou ho ngaidam aumlou ding ahi. Bible thu tahsan lou ho hi ngaidam aumlou ding ahi ti chu. Pathen in thilha pu chu jouse ahi ti, ahivanga thilha thusei jong dih ti tete ho loi chu ngaidam chang lou ding ahi ti. Tahsan nomlou, Pathen thu tahsan nomlou a lheimang le Pathen thu pomlou ho, athu ngailou ho chu paidoh a hung um intin, chutah le vannoi a ginchat lelna jouse kisubei ding ahi ti chu. Pathen tahsan lou ho hi penpi lunggel semthah a umlou lai ho ahiuve. Hitobang lunggel lui nei jing ho hi Pathen toh kimelma mi ahiuve ti chu. Tunia thilha thusei jong dih na. Vetau, vetau, thilha natoh jong hi, thilha thusei tahsan lou ding nati uva, namu tauva tua chu, tia mi kihil chu, Pathen toh kimelmatna ahi, ati e. Tunia natahsan jong thilha hi nahet, nathuhil jong thilha doctrine hi nahet, nakihoupi a nahin seidoh jong thilha o a kona, thilha kamchanga kona hungdoh ho ngan ahi nahet. Ahivang chu nabol teitei chu, Pathen toh kimelma nu nahi, ti kichen tah kilang ahin. Leitol a tou ho jong, akilhem lha, Pathen melma dinga kisa ngan nahi tauve, ti kichen tah kimu ahi. Paragraph chomkhat a chun, thutah doudal a pom nomlou ho chun, manthahna thei mo thu hom kiu ho chu, thutah sanga pom nom jouvin, chule hitobang lhepna kichat aum e tia sei ho chu atoh kit teitei diu ahi. Thutah hom kiu na, mo thu hom kiu kati na. Hichu chu ipi ham. Tunia thilha pu khat hunga, Na nampiu phatthei kaboh e. Thina jong natoh tah le, tui a nathi talou le, gal jong kajosah jing diu. Na. Keiman kathu in jihdoh hijongleng, nangho ka-o tah kahung vil nahiuvin, ahite gamtin. Thutep asei u chu. Mo thu hom kiu hi bou chu. Oh, mangthah diu ahi ti chu, hitabanga kipui ho chu. Hia chu solchah Paul in Second Thessalonica bung 2 chang 12 na chu, amangthah ho chengse chu chonphat louna jouse, duha lheplhah um hitauve, strong delusion a kilhem lhai tauve ti chu. Amaho, huhhinga umna diuvin ngailutna thutah chu ala tapouve ti. Bible chu thutah ahi chu la. Pathen dan chu thutah ahi chu la. Christa chu thutah ahi chu la. Hichu amahon kisan nom tapouve ti. Thilha thu joh chu atahsan tauve tina ahi chu. Hiche loi sese chu Pathen in mangthah mang kei ding ahi ti kichen tah asei ahi. Ahile, achaina dingin, Pathen lekhabu hi sim dinga nakigot teng, Pathen koma lunglot tah le kineosah tah in taona nei masan lang, a Lhagao Theng thahatna le kithopina thum in. Na. Pathen thu hetthem ding a tao ding hi chu. Pathen thu hetthem ding a hi, ni 6, ni 7 jongle, inkho lum kei jongle tao ding hi chu. Ahivang tua nataonau khu ipi ham? Thilha thu nangai uva, hiche thilha thu hetthemna dinga khu, ni 700 katao tauvin, phatchom lou ding chu. Ajeh chu nahet nom u chu thilha hi bou chu. Nakihilnau chu thilha hi bou chu. Nahouna uva chu khu thilha, hounu thilha hin domlut nu hi bou chu. Hia chu ni 1000 tao lang kum 10 tao jong phatchom lou ding ahi. Oh. Hitia chu Pathen thu hetna dinga mihem ahung tao teng le het hahsatna ho jong adang dang nasim sunga thutah ho chu ipi kisei nam kichen tah a Pathen in nahin hetsah ding ahi ati. Hia chu sopite ho, tunia hi leitol pa nalhen ding ham, Jesu nalhen ding ham? Pathen in tunia hi deilhenna napeh. Tunia hitabanga thilha pu hina kihilna, chuteng tahle Pathen hina kihilna dihtah, Pathen thutheng, thugil kiti hi leitol a najah kha lou diu ahi, hitabang. Leitol a najah ho chu, thilha pu hunga, Kuki nampi choisangna dinga ajou jou hung sei ho pou ngen chu ahi. Meitei te chutnin man dinga ajou jou hung sei ho pou chu ahi. Hia chu, mo thu hom kiu a nahung lhep u ahi bou in. Hia chu tunia mo thu hom kiu thuseipa natahsan ding ham? Ahilouleh, atahtah a, kipana thupha toh, kacha, hiche najui a, hiche jouseipa najui le, nathi ding ahi, tia warning eibol pau, eingailu Pathen, ihuhhingpu Pathen hi, tunia koi joh nakisan ding ham? Pathen deilhenna napeh u ahi. Na, kei vang tunia hi, Pakai, eihuhhingpu, kahuhhingpu, ka Pathen chu, tunia thutah le athua dinna dinga thahatna eipe Pathen chu keiman kakilhen jing ding. Nangho bangin leitol a thu hom kiu ajou jou thu hung seipa bang keiman kakilhen nom poi. Keiman kakilhen ding chu, ka Pakai, thutah eihilpa, Satan chu jouseipa ahi, thilha pu chu, thilha ahin, ama a chama thu jousei jing ahi bou e, atipa chu keiman katahsan nom pon ahi. Nangin tunia koi joh natahsan ding ham? Tunin kilhen loi in. Hitabang tahsan a, thilha thua kilhem ngol ho jouse chu, Pathen in manthahna lampia chunga thu ahin tan ding ahi ti hi, hetsa ahin, chuteng tahle hung chu teitei ding ahi. Tunin tao hitiuvin, Pakai thu hethem thei ding kigo hitiuvin, thutah hil ho hi hottho louvin, ipi ham kadinna hi Bible thu, Pathen thu mong mong hinam, ti kigel komin, Pathen anga kipelut soh kei tiuvin, kineosah hitiuve ti tuna katepna nom e. Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen.